Mi konosé Henny pa hopi aña. As a matter of fact, mi konosé Henny di momento ku el a yega for Hulanda bèk i ku el a kuminsá militá den partido atrobe. Mi mes no tabata ku partido e tempu ei, pero e momento ku Henny a presentá su mes den Teatro Rialto aki na Playa, el a hasi impreshon riba mi. Ora ku mi a mira e grabashon di dje despues, i mi mes tabata un persona ku no ta votadó e tempu ei, aña setenta nei, i mi a disidí e ora ei ku esaki sí ta un hende ku mi por sigui kuné den polítika pasobra e idioma ku e ta usa, e manera ku e ta presentá su mes tabata asina profesional cu m'a dicidi pa join avp e join Henny e momento ey y dje dia ey m'a keda cu cu Henny keto bay banda di di partido avp y despues poco poco m'a cuminsa Crece den partido, crece den sentido cu mi a bay haci mas cos pa partido, partido ta informa mi, mi ta mi ta haci trabou pa partido y un dado momento te hasta a bini cu mi a subi lista di partido y m'a haya un oportunidad pa bay bira ministro di prome biaha den gabinete na aña 94. Minister di Enseñansa e tempu ei di i si e ta yama otro tempu pero entre otro enseñansa. Anto e tempu ei m'a traha ku Henny i m'a siña ken ta Henny. Henny ta un hòmber sumamente ku tin un don di lider. E manera ku e ta guia e gobièrnu tabata un manera super profeshonal. E tabata organisá por ehèmpel e nos reunion di ministerraad a reunionnan ku mester bai e manera ku e mester bai. Nuebor nos ta kumsa, nuebor tur hende mester tei. I si e bo no tei e ta korigí bo tambe, e ta puntra, e informá pakiko bo no tei. Bo tin ku splika e motibu pakiko bo no tei. Dus un ta asina ku bo por kana drenta sali ki ora ku bo kier den reunion di ministerraad. I asina mi a siña konosé Henny desde promé dia i no einan so. Tur su sistema di traha tabata un sistema profeshonal. E tempu ei, aña 94, nos tabatin un grupo di Hulanda kinan ku tabata traha den un sorto di reorganisashon di aparato di gobièrnu e tempu ei. Anto tur siman djamars mainta nos tin reunion ku tur e hendenan envolví den e trabou aki. Dus e grupo di ofisina ei ku ta traha haci trabou y tur e otro hendenan na Aruba cu ta na diferente departamentonan tabata bin y tabata discuti e programa di siman cu mester wordo haci den e e trabou cu nan tabata haciendo. Mesun cos a sosode ora por ehempel cu nos a privatisa Triple A caminda cu ta un trabou hopi grandi si bo bisa ban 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 Independisá, ban privatisá Triple A anto lag'é pa otro hende hasié, e ta sosodé. Anto Henneke tabata organisá esei un djaranson mèrdia segun mi, e tabata ta tur djaranson mèrdia, tur e hendenan di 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 ku ta envolví den e organisashon di Triple A tabata bini i tabata diskutí e puntonan importante di e privatisashon di e organisashon aki. Ei ta tipikamente Henny. I mesun kos ta konta pa partido tambe. Henny ta di un partido bon organisá. Mi no ke bisa ku awor aki e no ta bon organisá pasobra mi ta hopi tempu ku mi no ta aktivo mas den partido, dus mi no por bai bisa esei. Pero en todo kaso mi sa di Henny ku tabatin un organisashon 100% organisá. Su miembronan ta ta organisá, su representantenan ta ta organisá, su miembronan di partijnan ta ta organisá. Reunion tur djaluna anochi, si tin awa ta yobe òf solo ta sende, djaluna anochi nos tin reunion di partijraad. I semper bai ku un agenda i nos tur ta diskutí einan den partido. Asina Annie a organisá e partido. Naturalmente e tabata un factor di union tambe den partido. E tabata siguramente un union, pasobra mi por bisa por ehempel cu despues di hende ta tin un custumber cu ora cu trabou caba na bestuurskantoor, tur e ministernan tabata bay tabata bin hunto prome un rato den kantoor di Henny y despues tur ta bay na cas di partido caminda cu nos ta sigui combersa riba e cosnan y nos sigui combersa tocante e desaroyonan di e dia ey y despues tur hende ta bay cas bay drumi bay traha pa su siguiente dia. Naturalmente Henny tabata un figura unico den politica di Aruba. Un anecdota cu señor por conta nos? Mi ta kere cu si. Bon, a ta dificil awor aki pa mi cay riba un cos, pero awor mi a bisa caba di e reunionnan y ta tin un dado momento cu Henny a masha rabia mes pasobra tabatin cierto ministernan cu ta yega dies minuut laat, un cuarto di ora laat, anto el a pone un pia abao, no, cu nuebe or e ta sinta, nos ta tin tres hende den sala. El a dal e martiu, bisa ser, no te djabièrna, ta djamars mi ta kere, anto e ora el a pone e reunion a kanselá e dia i e ministernan ka kana yega despues binti minüt lat i nan mester a dobla dobla keda kontentu i bai bèk bin djabièrna pa nos trata e agenda e ora di djabièrna. Señor Cruz lo cataloga como un logro grandi di Henny Eman como Bon, e logro di mas grandi di Henny ta e trabou cu el a haci pa pone e base di un economia nobo na Aruba. El a campaña cune tambe na aña 85 un Aruba nobo, un cambio. Anto hopi hende, mi mes tabata duda, mi ta bisa bo francamente, den e realisashon di e kambio ei. Pero mi a keda babuká ora ku despues di tres aña m'a mira e aktividatnan ku a keda desplegá grasias na e trabounan ku Henny a pone, e base ku Henny a pone, e sistema ku el a usa pa aserká e invershonistanan, tantu lokal komo no lokal, tabata impreshonante. I esei mi ta kere a duna e resultado asina grandi, e resultado asina positivo, ku a bini un sorto di manera un un ola di aktividat a kumsa na Aruba. Ta ta sintié tambe ku bo a mira di ripiente di 40% di di hende desempleá na Aruba, e desempleo a baha drásticamente den par di aña ku el a yega sero. Pa lokual ta e aña 92, lokual ta e fecha di independensia tambe tabatin un ròl den esaki? Sigur sigur. E tabatin un ròl i no solamente Henny pero partido tambe a usa a hunga un ròl den esei i esei ta trabounan ku e partido a hasi e tempu ei un Tico Cruz, un Mito Cruz. Nan a produsí notanan ku tabata splika e asuntu di independensia pa Aruba i e nesesidat pa Aruba keda por ehèmpel ku status aparte. Un algu ku Henny tambe semper bai desde ku el a bin bèk Aruba ta un dje motibunan eigentlik pakiko el a keda Aruba I pa bisa no, nos no por laga e kos ki bai asina, pasobra tabatin zonidonan ta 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 usa e palabra independensia e tempu ei, i por ta nan ta ta us'ele pa motibunan táktiko pa ku Hulanda, pasobra Hulanda tabata nenga di duna e status aparte di Aruba. Ningun momento so na prinsipio Hulanda tabata bai tabata rekonosé o bai di akuerdo pa e status aparte di Aruba y bo mester a keda para firme pa esey. Anto berdad p'esey tambe na aña 83 ora cu nos a firma e acuerdo di mesa rondó caminda cu nos a haya e status aparte cu nos no a haya status aparte na 83 ta independencia nos a haya na 86 anto nos ta haya 10 aña di tempo pa nos yega na e independencia. Pues ta pesey Hulanda pone tambe. Awor aki ora Antillas a haya status aparte e pida ey no tabata den dje. Ke men tur esei ta e trabou kaba ku eigenlijk Aruba a hasi, òf mihó bisá, e bon trabou ku Aruba a hasi den su Status Aparte a kombiní eigenlijk e paisnan di Antias ora ku nan mester a lucha pa Status Aparte. Nos por konkluí di e echonan aki ku Henny a reskatá Aruba? Mi, mi, siguramente. Ami ta bisa semper bai Henny a pone aden todo kaso dor di su aktitut, dor di su e e trabounan ku el a hasi, el a trese un sierto sentimento serka otro hendenan ku mester yuda hiba Aruba, trese hiba Aruba padilanti ku nan Hunto a haci e trabou cu Aruba a sigui crece y yega caminda cu e ta awor aki.